sawv daws, hnub no kuj yog ib hnub tus kwv Thoj Pov yom tau poj niam thiab kuv coj peb los mus saib nkauj nyab thiab niam tais ntsuab nraug vauv, nrog peb mus noj tshoob na tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no peb yuav tuaj mus noj tshoob lawm puag pem lub zos Nab Kiauj na. Nab Kiauj zos lus Hmoob ces hu Npab Kaij yom. Tuaj txog ntawm tus choj no na npaj siab na tsoom phooj ywg sawv daws. Peb yuav mus noj su ces peb yuav npaj mus pem niam tais yawm txiv lawm xwb na. Peb kuj tuaj ob peb leeg thiab. Npaj siab peb yuav mus noj ncej puab qaib peb yuav mus pem niam tais yawm txiv tsev lawm. Txawm na kuv ntsia ob tug tid ces ntshe yuav los pem no lawm. Ob tug ntawd los pem no lawm, khiav lawm, khiav lawm, lub tsheb cav los pem no lawm. Peb pais noj su. Nraug vauv yog tus hnav tsho liab liab no na, nraug vauv na. Thoj Pov ces yog tus no na, nraug vauv na. Npaj siab peb tseem tuaj txog ntawm kev no yuav noj su tso. Peb mam li mus na. Ua, roob tsuas zoo nkauj kawg nkaus li lub teb chaws no. Peb tseem yuav mus tus choj no puag tid, tus choj tsis yog dog dig kiag na. Tsheb mus tsis laib thiab ces nqa npias pes xij me qaib me npua yuav tau nce tus choj no peb nqa du lug lawm xwb. Tej no nrog peb nqa npias noj su peb yuav mus lawm puag pem niam tais yawm txiv na, seb lawv tej zej tej zos zoo cas na tsoom phooj ywg sawv daws. Los na ib tsoom phooj ywg sawv daws, rau su noj kiag lawm na. Peb yuav npaj mus saib lawv lub zos Nab Kiauj, coj peb sawv daws mus saib na, seb lawv lub zos Nab Kiauj ho zoo li cas thiab. Kuj yog thawj thawj zaug tuaj mus rau hauv lawv lub zos no. Laus niaj laus txiv li no kuv yeej tsis tau tuaj lawm thiab, kuj muaj qee leej kuj tuaj lawm thiab. Qee leej tej zaum kuj nyob rau lawv lub zos thiab yom. Dua kiag nqaij qaib li no na tsoom phooj ywg sawv daws na. Tub Phij Laj dua kiag nqaij qaib rau peb sawv daws noj. Ua, qaib mas loj tas zog li. Tub Phij Laj tus ces Tub Phij Laj ib nyuag muab dua kom me zog. Los lawm, los pem no lawm. Peb kuj yog tuaj peb leeg thiab na, npaj siab los nrog peb noj su na. Tam sim no ces peb pib nqa cov npias hla tus choj no na, tsheb tuaj tsis laib ces peb kwv cov npias no hla tus choj no. Deb kawg kiag thiab, tus choj no thaj tsam li, ua ntshe twb yuav nto 100 mev thiab. Twb yuav nto 100 mev thiab tsis yog yooj yim kiag. Noj tshoob nyuaj kawg. Yus kwv yus haus xwb. Yus kwv yus haus xwb. Yus kwv yus haus xwb. Qhov no puag tim tsoom phooj ywg sawv daws. Tsis yooj yim kiag. Sab kawg kiag thiab. Deb kawg kiag li thiab tus choj no. Puag tim tuaj, deb kawg kiag. Twb nqa ib co puag tom no puag tim tas, tseem mus ntawm cov nrad liaj no puag tim txoj kev liab tid thiab. Los los nag kev pob tas thiab ces tuaj tsis tau li thiab. Cov hluas nkauj tom no los kuj yog muaj zog kawg kiag, ib leeg ib las npias. Cov hluas nkauj tom no ib leeg ib las npias. Hluas nkauj mas muaj zog sab plaws. Sab kawg kiag no na. Ua deb kawg. Tsis yooj yim kiag. Cov hluas nkauj no muaj zog kawg li thiab. Cov no tsis, ua kuv cov pais deb a, kuv laaj pais deb os. Ua pais deb tiag tiag puag tid os. Kwv deb kawg kiag li na. Ua hnyav mus noj nyaj, lawv ua hnyav lawv tsis sib nrauj. Tseem nrauj ces peb laij tej niag nqi zog kwv npias no. Ua es kev twb pob puag tid cov no ne. Pob tid. Pob kiag tim cov txiag tid. Ti nkaus pob tid deb kawg kiag. Koj pab kuv ob las tod. Tus hluas nkauj no kuj yog saib kiag pab tus hluas nkauj no nqa na tsoom phooj ywg sawv daws. Tus hluas nkauj no nqa tsis tau li. Nyuam qhuav yog pes tsawg lees xwb, nyaj tsis tau tag thiab tag cov neeg tab sis tsis tau nqa tas cov lees na. Puag tim lawm, peb mam li mus ua ke mus puag tim lawm. Cov no cov poj niam tseem nqa lawv qab, qhov no ib cov txiv neej twb nqa puag tim tag li lawm. Npaj no ces nqa tej lauj kaub me zaub pas tas nqa npias lawm na. Zaum no ces nqa tej me zaub txuj lom, tej me kua txob tib si li na. Puag tim tub, tsoom phooj ywg sawv daws, txhua tsav yam khoom uas yuav mus noj tshoob ces tau nqa no tag nrho xwb na. Rau qhov hais tias mus hla choj thiab dej loj heev lawm ces ua tsis tau li cas li lawm. Pom kiag npaj no lawm ntag na. Nkauj nyab thiab nraug vauv tseem tshwm puag tim tus ncej tid xwb. Npua mas ntse hov puas tseem kam los taug tus choj no li ub. Ob tug no ces nqa ob lub thoob thiab ib lees pes xij. Kav tsij yeej meem siv zog tuaj lawm. Puas yog toj siab mas ua cas dej ho ntws nqis hav mas? Dag mas dag, dej ntws nqis hav tab sis yog nyob toj siab lawm na. Nqa zaub ib thoob zaub thiab ob riam thiab tib si puag hauv lawm. Nkauj nyab nraug vauv niam tais ntsuab tawm tuaj txog puag tod tib si. Tus mej koob tuaj dhau plwb plaws lawm ntag lawm. Nraug vauv nqa tsib teb qe tuaj tib si yuav mus ua nyas. Ej tuaj txog no lawm, tshuav neeg ej nkawd tseem lawv qab txog no. Tuaj tag nrho lawm ces peb yuav mus lawm ntag na. Mus qhov no lawv puag tod lawm. Pais rov qab mus lawm puag tim cov npias thiab cov zaub pais seb npaj siab seb lawv yuav tsav lub tsheb zoo li cas tuaj tos peb na yog. Tsoom phooj ywg na, qhov vim uas peb tau kwv npias thiab kwv tej me khoom txiv laj txiv xwm yuav mus tshoob ces yeej vim yog qhov kev no pob tag li no lawm peb thiaj li tuaj tsis tau thiab. Yog qhov kev no txhob pob ces tej zaum uas lawv cov tsheb xij tej zaum yuav tuaj thauj tau cov khoom no puag sab tim choj sab tim na yom. Tab sis mas vim qhov kev no pob lawm ces thiaj li tuaj tsis tau, peb thiaj tau kwv na, peb tso npias me khoom txiv laj txiv xwm nyob pem toj pem no xwb. Peb mam li mus saib ua ke na. Tam sim no kuj tuaj txog kiag puag pem qhov peb kwv peb cov khoom thiab cov zaub tuaj txog puag pem no lawm. Deb tshaj plaws li thiab. Tuaj puag tim phab pob tsuas puag tim tuaj, puag tim tus choj dawb paug puag nram tuaj. Qhov nrad tseem yog puag nram tus ntug puag sab tim no xwb na. Kuv tuaj tso pawg lug no lawm. Ib me pliag saum no peb yuav mus pab pem lawv zos seb lawv lub zos zoo li cas, ua li cas yuav kwv tej khoom noj khoom haus nyuaj tag mus no. Npaj siab peb yuav mus saib lawv lub zos na tsoom phooj ywg sawv daws. Puas sab thiab? Tau nyog los? Txog twb yuav tau nkauj nyab tshiab tsis yooj yim yam. Pem na ib tsoom phooj ywg sawv daws, tam sim no kuv coj peb mus lawm pob pem lawv lub zos na. Kuj yog peb kuj tuaj tsheb loj xwb ces mus tsis laib lawm ces peb yuav tau mus ko taw li no lawm xwb. Los nej ho ua lub siab ntuj ntev nrog peb mus seb tshuav ho deb thiab lawv lub zos ho nyob qhov twg na, zoo li cas ua cas yuav tuaj yog txom nyem kawg kiag li thiab. Ub, thaum los mas ntshe yuav nyuaj no tsoom phooj ywg, thaum los mas to taub hnyav sab tau ko taw lawm qau cawv thiab mas ntshe xyov yuav ua li cas los tau txog nram tsheb li lauj. Tseem ev lawv tej me khoom phij cuam thiab. Yuav yog niam tais yawm txiv tsis phij cuam ntau na, niam tais yawm txiv phij cuam ntau ces ntshe yuav nyuaj li lauj. Ib me ncua kev deb tsawv lawm thiab ntag. Kuj tsis tau mus thiab seb xyov pes tsawg xuab moos li thiab. Tej zaum yuav tsis ntau nto xuab moos thiab tab sis nas this tej zaum yuav nto thiab ntag na. Npaj siab tej saum no seb yuav txog lawv lub zos li cas kuv mam li coj yaum tag nrho peb sawv daws mus saib lawv lub zos na. Tam sim no kuj tuaj txog ze ze rau lawv lub zos thiab na. Pais seb lawv lub zos nyob li cas na. Tawm ntev tais ua ke na tsoom phooj ywg sawv daws, qhov no puag tod lawm sub, txog kiag lawv cov ntug zos lawm ntag. Kuj yog deb kawg kiag li thiab. Pab seb lawv lub tsev nyob qhov twg na. Tus no rau puag tod lawm na. Tuaj txog kiag lawv cov zos lawm thiab tsis paub tias xyov lawv lub tsev nyob qhov twg na, raws nkauj nyab nraug vauv mus seb yog lub twg. Xyov yog lub twg li na. Tej zaum cov ze nyob ib cheeb tsam no lawm ntag. Ua cas xav qhov ntshe yog lub no tseem dhau lub no lawm thiab. Ua puag nram ub thiab. Puag nrad na. Ua yog ntawd, ua siab ntev na tsoom phooj ywg sawv daws na, yuav ze yuav txog lawm ntag. Lub twg mas? Phooj ywg na, xws li tuaj txog ze ze ib lub ntawm no lawm, ncaj qha mus tom no lawm, tej zaum yuav yog lawm ntag na tsoom phooj ywg sawv daws. Pab seb puas yuav yog li cas na yom. Yog lub no lawm ntag tsoom phooj ywg sawv daws. Hauv na. Nkag nplho tsev lawm na tsoom phooj ywg sawv daws. Txog ntua hauv niam thiab txiv tsev lawm ntag lauj. Mej koob coj pom niam pom txiv lawm ntag tsoom phooj ywg sawv daws. Ua nraug mas yeej tsis yooj yim kiag li, tawm fws lug los yeej tseem ua npaum li no na. Yuav tau ib tug poj niam los puag pw sov so yeej tsis yooj yim kiag li thiab. Lawv tej zej tej zos zoo li no na, kuj yog xis nyob kawg kiag li thiab, muaj xyoob muaj ntoo txias zias. Me qaib me os mas khiav nplawg ntiab xwb tsoom phooj ywg sawv daws.